Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Jadi, syedara-syedara ulôn tuan banmandum nyang teungoh neunonton atau neusaksikan Aceh TV dalam program Syaé Bak Jamoe, bunoe kon ka lôn tuan baca syaé-syaé nyang geukirém lé ureuëng-ureuëng kirém, nyan baik pun dari Malaya ataupun dari Aceh inoe. Nyan, jinoe tabaca laju saboh syaé dari Apa Suman Tot Pulot. Nyan Apa Suman Tot Pulot na geukirém keunoe syaé deungon judul jih Akhé Prang Nyang Ceukuet. Nyan, Akhé Prang Nyang Ceukuet. Nah, jadi, meunyoe ureuëng carông sama balek, geutuoh balek. Akhé prang nyang ceukuet. Peue prang nyang ceukuet? Ha, nyoe hana muphom, eunteuk tabalek watée ka habéh syaé. Sabab na boh tian. Jadi, kiban syaé Apa Suman? Nah, Apa Suman Tot Pulot. Meunoe jih geupeugah. Ulôn tuléh lam kiasan, bacut peusan keu naseuhat. Óh neubaca ngat bék teugang, nyoe hiburan ju neuingat. Nyoe na neujak u blang padang, sicukôp trang deuh peusawat, nyan keuh bukeuti Aceh garang, masalah prang jithée hebat. Dum Beulanda deungon Jepang, deungon parang ék geubabat. Dan teumakot hana goyang, sampoe lawan dum meutat-tat. Hana patéh gée lôn peutrang, neujak hai bang laju ligat, bak museum di Amsterdam na catatan leubeh leungkap. Bék that jiôh tabayangkan, yoh masa GAM kon na tingat, adak sidroe bandeng lapan, ék beurtahan lam darurat. Bansa tanyoe cit ka meunan, sampoe troh jan sabe batat. Dak meujinoe wahé rakan, goh teudoh prang dalam seunyam. Meunyoe jameun na geuratan, na pasukan, meunyoe jameun na geurakan, na pasukan leungkap alat, bak jameun nyoe laén ragam, óh ta-eu prang cukôp gawat. Nyang kiban prang inoe. Nyan kheun Apa Suman. Ci peurati, ci teurawang, si jeuet simpang, ci siasat, pasti hinan na angkatan nyang neuk muprang dalam seungab. Prang syedara tatamselan, nyoe kon meunan jeuet taralat, sabab bukeuti di lapangan nyang muprang nyan seb na akrab. Dan seunjata pih han imbang, keumampuan pih siblah pihak. Bak basoka, ban basoka lah misalkan, leungkap sajan dua granat. Nyoe beureutoh basoka nyan, pasti lawan wab tiak. Pasti lawan wah tiarab, óh ditimbak pih seb timang, bak sasaran diyue pusat. Ka meu'oh peugah. Nyan peunteng bagi geutanyoe. Nyoe beureutoh basoka nyan, pasti lawan wah tiarab, óh ditimbak pih seb timang, bak sasaran diyue pusat. Phon ditimbak memang aman, nyang beurtahan teuntée lazat, barô teuka peunyesalan, óh ka meuglang pruet meunyum brat. Ban meupanoe óh lagée nyan, teuntée lawan jibeurangkat, ho nyang mungken digeutieb han. Mula hinan kheueh meularat, maka bungong teungoh keumang, bék hai intan gadôh ingat, bék tapeutoe prang model nyan, nyoe na sayang keu martabat. Sama limong troh meusambang, mulai muram ufok barat. Nyan meutanda, nyan keu tanda karab malam, huköm alam hantom ilat. Mada onoe lôn lampirkan, ngon wassalam ulôn singkat. Pat na cupa kureueng sopan, neumaafkan nyang lôn harab. Etnoe ca-e wahé rakan, apa suman geuriwayat, geuboh tamse meunan macam, inong agam beutaingat. Ya, beutapike. Jadi nyang kheueh nyan saboh ca-e dari gobnyan. Wassalam, geukirém saleuem lé Apa Suman keu geutanyoe banmandum, judul ca-e Akhé Prang Nyang Ceukuet. Peue judul jih? Akhé Pruet Nyang Ceukang. Nyan balek jih. Jadi mudah-mudahan singoh akan geukirém lom lé Apa Suman teuk pulot, samé-samé geuteuk pulot, samé-samé geumeukat ié unoe, jak cok umpung unoe, ya, geukirém ca-e keunoe supaya mangat jeuet tabaca. Jinoe tasambong lom deungon syair nyang geukirém lé Cik Ki Muda. Nyoe pih sang Cik Ki blah déh jih nyan. Nyan dari Cik Ki Muda, nyoe geukirém ka trép ka uroe nyan, teuma hana tateumé baca-baca karena le ca-e-ca-e atau awai-awai lom. Jadi balaku nyan laju, na peulom na tapré-pré. Nyan, ca-e Panghulée Lahé. Ya, Panghulée geutanyoe, lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunoe u donya, ya, yaitu nabi geutanyoe peunutup nabi-nabi, hana lé nabi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiban seujarah geuulas bacut lé Cik Ki Muda. Awai mula phon lôn suson kisah, deungon bismillah peumbuka ca-e. Assalamualaikum kaum meutuwah, umi ngon ayah kumon seulangké. Seugala pujoe meuwoe keu Allah, nyang po wilayah laôt deungon glé, nyang peujeuet bumoe sidumnoe luwah, seuramoe Meukah di Aceh lahé. Seulaweuet saleuem mandum tacurah keu Rasulullah, Nabi nyang akhé, keu keuluwarga baginda meugah, keu al-sahabah saleuem beusaré. Meukru seumangat rahmat meulimpah, kuasa Allah han soe ék pike, sakét ngon mangat, nikmat ngon susah, jeuet-jeuet wilayah Allah teukeudi. Ka tahoreumat lôn intat siha, gurée lam mada takzim ulôn bré, nyang bri iéleumé teuntée han salah, nyang peuri ada sukon ngon maté. Keu cék media nyang baca kisah, saleuem siulai ikan bak tangke, gantoe ulôn bri kupi saboh gla, gantoe bu kula lôn boh lam ceupé. Memang beutôi. Nyan ka geubi. Nyoe ca-e nyoe pih leubeh bak bu kula geuboh lam ceupé. Mangat that. Hana cit tuwoe lôn siboh baga, rakan lam mata bak Aceh TV. Keu kru kamera nyang susah payah, lhèe boh beureukah saleuem lôn gulé. Le that. Teungku Muhammad nyang man keureutah, hana tuwoe saba saleuem lôn uké, keu rakan laén meusen lôn peugah, saleuem ukhuwah lôn bagi adé. Nah, malam nyoe Teungku Muhammad hana geujak, karena na halangan. Hana soe mat keureutah. Mah na masalah saleuem ka neukirém, nyan ka geudeungoe cit gobnyan. Barô kali nyoe keunoe troh langkah, bak sang han panta watèe lôn pike, kareuna umu mantong that mira, mangat tapeugah aneuk ban lahé. Meunan umpama haba lôn surah, dalam meukisah mantong meukudé, adak pih meunan, o rakan sahba, lôn ujoe langkah adak meugulé. Meu'ah lôn lakèe dilèe lam mada, kadang le salah haba lam rawé. Jinoe tatamong laju tapeuha saboh risalah panghulèe lahé. Mula lôn tuléh sibaréh kisah beujeuet mau'izah asoe lam syaé. Seumoga beujroh tatatoe beupa saboh seujarah ka lheueh meu-uké. Rabiul Awal tanggai 12, bak thon gajah kon thon Masehi. Malam seulanya yoh nyan ka jeulaih, bak suboh beuka panghulèe lahé. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah seumbah lé kafé. 'Oh ban lheueh lahé, ya Rasulullah, patong dum bica, hanco dum reulée, apui dum maté nyang kafé seumah, awai hu mira jinoe hana lé. Peuet boh peunjuru di meusu Ka'bah, ban sigom Meukah seunang that até. Nabi mantong cut ubit sileumpa, Aminah surah bungong sitangké, bak sidroe ureuëng di mideuen Meukah, nama Halimah cun putroe kandé. Ié susu neubri lagi neupapah oleh Halimah tieb uroe sabe, hantom na geudhôt carot geumarah, ngon peunoh ikhlas rasa lam até. Uroe siuroe meugantoe bagah, buleuen 12 ka troh bak akhé. Singkat ceurita haba lam kisah, geunaséh Allah rayeuk meusampe. Sidroe peumuda jiwa seb gagah, tari ngon wajah han soe ék tageuséh. Nabi Muhammad rahmat meulimpah, utosan Allah, nabi nyang akhé. Sidroe saudagar di nanggroe Meukah, kaya sileupah leubeh bak toke, hareuta meukuyan intan meutuwah, Siti Khadijah nama Srikandi, geujok lé pangkai keu Nabi Allah, barang geusurah neuyue meukat lé, beudôh di Nabi gaki neulangkah, nanggroe Syam bagah neuputa suwe. Laba neupuwoe tieb uroe kasa, karab saboh ta-untông ngon wase. Meunyoe takali uji tapeugah, ngon péng rupiah rab saboh BE. Óh geupeurati Nabi seb taba, jujur sileupah dan lagi ade, leumah deuh dali Siti Khadijah keu Rasulullah, ka jatoh até. Nibak siuroe Putroe Khadijah laju neutitah sidroe seulangkée, neuyue jak lakée kumbée meu-ula, aneuëk Abdullah nyang jroh that pi-e. Ka troh bak masa kuasa Allah, saboh seujarah karab meu-akhé. Nabi ka sahé jadeh meunikah deungon Khadijah meusaboh até. Aneuëk cempala ateueh bak nawa, sayeuep ka patah hanjeuet jipo lé. Ka seb meumada haba lôn unggah, bak laén kisah tasambong rawé. Bintang di langét meublét-blét hu mirah, buleuen 15 peungeuh ateueh glé. Deungon wassalam peunutôp kisah, ulôn bot langkah u nanggroe Meusé. Jiho geujak. Wassalam. Nyan dari Kuala Lumpur. Ih, jipat jiôh that nyan. Dari Cik Ki Muda di Kuala Lumpur nyang geukirém syaé keunoe bak ulôn tuan, ka lôn tuan baca deungon seujarah lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan jeuet keu peudoman geutanyoe banmandum. Teungoh Cik Ki geukirém lom syaé-syaé nyang laén. Mudah-mudahan syaé Cik Ki beujeuet keu manfaat dan beujeuet keu peudoman bagi ureuëng nyang deungoe. Nyan, jinoe tasambong lom saboh teuk syaé nyang geukirém lé Al-Azin. Nyan, syaé dari Al-Azin, yaitu salah saboh tanda kiamat. Salah saboh tanda-tanda kiamat. Nyan, jadi nyoe na dalam syaé Al-Azin. Jadi neudeungoe syedara ulôn tuan, syaé Al-Azin salah saboh tanda kiamat. Assalamualaikum, saleuem lam rampoe keu rakan nanggroe rayeuk ngon ubeut keu sidroe Rabbon. Syukur ngon pujoe dum asoe bumoe Allah nyang peujeuet. Seulaweuet saleuem lheueh nyan tasampoe keu Nabi tanyoe nyang ceudaih sifeuet. Moga syafaat droe uroe dudoe meunan geupeurunoe ulée gurée beuet. Bak binéh panté meusiseuek anoe, meubleuen óh uroe cahya ubeuet-beuet. Bak ta-eu dali hai aduen adoe kiamat ka toe tinggai sipaleuet. Tanda ka langé nyata han bagoe, neukalon keudroe donya ka jeuhet. Nabi Muhammad na geuhareutoe, tanda geupeusampoe, oh, sigohlom wafeuet. Mandum ka leumah kheun Nabi tanyoe, cuntoh jih jinoe lôn peugah nyang jeuet. Geumpa ié raya rab saban uroe, rumoh ditampoe anco sigoe seuet. Tanda ka lahé ta-eu lam nanggroe, Rab rata sagoe toko dum santeut, ka dum nyang meukat, ka dit nyang meubloe, jinan le laloe rayeuk ngon ubeuet. Bak simpang jalan ramé tieb uroe, meunasah seungoh seupi teumpat beuet, ka dit ureuëng jak keunan geupeutoe, dayah tan asoe han troh adék cut. Inong ngon agam macam peurangoe, meutuka gantoe gala ngon meuet. Jai ulée teuhah ta-eu dék putroe, dék gam lawét nyoe gala ôk teureuet. Tangieng meulikak dijak ngon diwoe, bajée paih asoe meujeuet-jeuet. Soe-soe nyang pandang roh meukalém sidroe, kawöm sang laloe mata teubleuet-bleuet. Tangieng meulikak dijak ngon diwoe, bajée paih asoe meujeuet-jeuet. Soe-soe nyang pandang roh meukhém sidroe, kawöm sang lakoe mata teubleuet-bleuet. Meunurot dali kiamat ka toe, meubék lé laloe bak peuturot heuet. Larang ilahon bék lé teusiboe, ka jeuet rakan droe piôh bak jeuhet. Karu deungon prang meukab-kab keudroe, meuseunoh lakoe cut da ngon macut. Saboh ureuëng si aduen ngon adoe, bak sikrak tumpoe ka meu'en paleuet. Tulông meunulông saléng meupakoe, tan lé lawét nyoe ka brok ai tikeuet. Seusabe kaya pujoe meupujoe keu ureuëng pang po sidroe meuseuet-seuet. Hareuta meutindée meuhdum lam jaroe, hareuem diungko han diboh jakeuet. Kadang ék haji óh buleuen sampoe, ngon hareuta kuto gleh tan meubacut. Nyan dum neukalon. Donya rab akhé canggeh han bagoe, apui lam taloe listrik meukeusut. Donya ka tuha na ié lam beusoe, ka troh meusampoe tanda ka santeut. Oleh seubab nyan mandum geutanyoe bak buet nyang rugoe bék lé tameuheuet. Ibadat sunggoh malam ngon uroe, Allah tapujoe ngon meuseulaweuet. Meunyoe ka taéh tatinggai nanggroe, tuboh geupasoe lam tanoh teupheuet. Han jeuet tariwang dak talakée woe, peudeh han bagoe dosa geutuntut. Aneuëk le kutu dicong bak kiroe, aneuëk rampagoe dipo gohlom jeuet. Kadang na salah, wahé rakan droe, meuáh ulôn nyoe ka habéh daweuet. Oh, hana karang lé, ka habéh daweuet. Wassalam dari Al-Azin. Saleuem keu bandum peungarang syaé. Nyoe Al-Azin nyoe juga nama di FB, nyan cit nan gobnyan. Jadi nyan syaé salah saboh tanda kiamat nyang ka takalon lé geutanyoe. Nyoe memang le lagée peugah ka troh dan oleh gurée-gurée le ka geupeugah-peugah tanda-tanda kiamat. Jadi nyoe kheueh syaé dari Al-Azin nyang ka geukirém keunoe, nyang singoh akan geukirém nyang laén-laén lom, jeuet lôn tuan baca dan geudeungoe lé ureuëng laén. Untuk sementara, tapiôh lé siat, untuk tasambong lom. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até.